Celo û darkutok. Oo, Celoyê ma ge-ge karanê başan zî keno. Celo kamcî kitabî waneno? Helbet Celoyê ma reyna cewab nêdano. Hey Celo, se bi to? Ti bîyê tîyatroger? Wey, Celo ame ser sehneyî. Weş kay keno ha. Zaf bicûl o Celo. Celo gelek hestîyar bi. Celo, ti reyna kewtê mîyanê hewn û xeyalan. Tîyatro. Tîyatroyê yarî û yê cidî estê. Tîyatroyê trajedî merdimî xemgîn kenê û yê komedî zî dano huyayîş. Opera zî kewenê mîyanê rengê tîyatroyî. Tîyatrogerê aye herinda qiseykerdişî de deyîre vanê. Tîyatroyê modernî de tîyatrogerê û temaşekerdoxê têreyde kewenê mîyanê kayê pîyesî. Beno ke yew huner zî goreyê tîyatroyî merdiman ser o tesîr nêkero. Pîyesê ke eşkeno merdimî keyfweş yan zî xemgîn bikero. Bi no qayde eşkeno merdimî biqeherno zî. Gelek formê tîyatroyî estê.